ndabahaye ikaze nshuti namwe bagenzi ba Radio Peace FM ijwi ry'ugwaruka. Iyi radio isaminanira kuri wezi 3 akaburungu Radio Peace FM akaburungu kome amasaha 24 kuri 24 kandi ikibiriraho mushobora kuyumva kandi muciye ku mihora yacu yose harimo na YouTube wanditsemwo ijambo Radio Peace FM ijwi ry'ugwaruka. Turi kwigenekerezo rya 22/0 umwaka w'2025 amakuru twabateguriye akaba ahanini ashamikiye kuri zino ngingo nkuru zikurikira. Hari biziga byaraye bisubiye kuzanwa mu Burundi mu gaturuturu ko kuri uyu wa kabiri genekerezo rya 22/0 umwaka w'2025. Ibyo biziga bikaba byashikanywe mu bitaro by'abasirikare mu Kamenge bikuwe muri Kongo muca mu vyumva. Evaristo Ndayishimiye aramutswa Uburundi muri kino gihe avuga ko afitiye impungenge bamwe mu bo bafatanya gutwara bo mu mugambwe akomokamwo ko bagendana ku mutima kumuhirika ngo bamusubirire, navyo muraza kuvyumva muri aya makuru. Abanyagihugu bandanya kugandagurwa abandi bagafungwa bazira kuzana igitoro bakuye mu bihugu bibanyi vyo bikaba biruko mu gihe leta isani yabuze umuti w'igitoro burundu. Amakuru twabateguriye saya gusa tubafitiye n'ayandi avugwa mu bindi bisata. Gumana na Jevia Tortori haragira mu ngira ndabashikirize nkaba ndiko ndafashwa na Yves Irakoze mu buhinga bw'ivyuma. Kaze mese mwidonido. Yewe ipromisanze ari mbi cyangwa yatsinze amatora yatsinzwe mu matora gacuzo kagira kumbure bibi bisumbirije ibyo iprone aho rigira ngiye no bwa pari bibi bisumbirije begabo Frode yatwaye amezi 3 nonga gatoye yatwaye amezi 3 ubutegetsi bwa gisirikare burayitembagaza. Ndafise itangazo ry'amezi nari ndavuga ati kuvubu zambo ntari guciriye ibyo warumba ni mwabivuga nakure turahaza ubonde kajenga heza nakwitonde warumba ngo mvuge basi bandana aho bwiye ntiwusanga kabivuga sinari ndaguhaye ijambo sije ndanaritanga ngaha. Nari mejeje kubibabwira hari abanyagihugu babiri bagandaguwe mu minsi iheze nk'uko biri mu matohoza yakozwe n'ikimenyesha makuru SOS Media. Ini Desire Kwizerimana w'imyaka 40 yishwe n'ibikomere yatewe n'abasirikare babiri kwigenekerezo rya 16/0 ku bitaro vya Gitega umugwa mukuru wa politike. Uwa kabiri yapfiriye mu gasho k'igipolisi ka komine Bukirasazi mu ntara ya Gitega nyene. Uwo musi baciye baba indwi abantu bishwe canke batowe bapfuye mu kwezi kumwe gusa aho Igitega. Nkuko SOS Media ibivuga ababibonye bemeza ko uwa mbere yapfuye inyuma yaho akubitiwe cyane n'abasirikare babiri bakorera mu ikambi y'amajana 211 y'Igitega. Abo basirikare bari basubiye mu ikambi yabo mu gitondo cyo kuwa 16/0 aho ivyo bintu vyabereye. Amasoko yaho muri ako gace avuga ko abo bagabo batatu bari banyoye inzoga nyinshi niho baduka bashwana. Ivete Nibigira umwe mu batowe muri ako karere aravyemeza akavuga ko umwe muri abo basirikare babiri yahagaritswe. Ugira kabiri n'umugabo w'imyaka 30 yitwa Fabrice nawe yapfuye kubera ibikomere yatewe n'abagize komite y'umutekano ihurikiwemwo bose. Ayo makomite agizwe ahanini n'imbonera kure abanywanyi b'umuhari w'ugwaruka wa CNDD FDD umugambwe uri ku butegetsi n'abahoze ari abagwanyi wahoze ari umuhari w'abagwanyi b'abahutu nkuko bivugwa n'umukuru w'umutumba wa Kibuye muri komine ya Bukirasazi. Reveriye ntaho nkiriye Fabrice niyo ngabo yari yafashwe afise ingurube yari yivye mu rugo rumwe go muri ako karere
karere imbere yuko akubitwa n'abagize komite y'umutekano ihurikiyemwo bose. SOS ivuga ko yapfiriye ku kirindiro ca polisi cikibuye kuva ku igenekezo rya 19 Kigarama. Abantu bashika indwi barishwe canke ibiziga vyabo biratogwa n'abanyagihugu mu buryo burimwo igifungu mu ntara ya Gitega kubwi biharuro vya SOS Media Burundi. Hari umunyagihugu w'umugabo yikekwa ko ari umusuma yishwe mu ijoro ryo ku munsi w'Imana ushira kuwa mbere muri komine Butaganzwa mu ntara ya Ruyigi. Ababonye kare ikiziga bavuga ko umubiri wiwe wari wuzuye amaraso akaba atamenyekanye uwo ari we. Ico giziga catowe ahitwa Batye. Amakuru avayo akavuga ko uwo musuma yafashwe ariko agerageza kwinjira mu nzu kugira ngo yibe ikinga. Abo mu ntwaro basaba abanyagihugu kutihanira. So bwa mbere hibonekeza impfu mwenizo z'abantu bafatwa bagirizwa ubusuma bakicwa. Hari biziga vy'abasirikare b'abarundi barenga 40 baraye bashikanywe ku bitaro vy'abasirikare mu Kamenge mu gisagara ca Bujumbura. Ibi bikaba bishitse mu gihe hari imiryango yaheruka guhamagagwa n'ibiro bikuru vya gisirikare ibwirwa ko ababo baguye ku rugamba mugabo ko leta y'u Burundi yiteguye kubafasha mu buryo bwose bufatika. Ni mu gihe umuvugira igisirikare c'u Burundi Baratuza Gaspar yaheruka kuvuga ko ibishikirizwa ku mbuga ngurukana bumenyi ari bihuha kandi ko abasirikare b'abarundi muri Kongo atakibazo bafise. Inkuru ya Kristera Mahoro. Bose hamwe n'abasirikare bashika kuri 44 baraye bashikanwe mu bitaro by'abasirikare mu Kamenge ni ku mugwa mukuru w'ubutunzi Bujumbura mu gaturuturu ko kuri uyu wa kabiri genekerezo rya 21 umwaka w'ibihumbi 2025. Amakuru ijwi ry'ugwaruka twaronse yemeza ko abasirikare begeranijwe bakugwa mu bibanza bitandukanye muri Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo inyuma y'imigwano imaze iminsi irangwa mu gace kahitwa Masisi. Intambara zahuza igisirikare ca Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo hamwe n'umuharo urwanya leta M23. Isoko ryacu kuri ivyo bitaro ryabwiye uruganda rwacu ko abo basirikare bazanywe mu miduga ibiri mu bucagucagu bwo mw'ijoro ryakeye isaha 10 mikeya. Isoko ryacu kandi ribandanya rivuga ko ayo masaha atamiduga yahora ihaza ayo masaha uretse yabizanye abagwayi. Iyo miduga yazanye abo basirikare ikaba yari yo mu bwoko bwa double cabine kandi atamparati yari yambaye, na ivyo biziga bikaba byari bipfukishije amahema afise ibara rya gisirikare. Amakuru Radio Peace FM n'ishuri ry'ugwaruka dufise nuko kuva ku igenekerezo rya 18 umwaka w'ibihumbi 2025 hari imiryango itaramenyekana igitigiriye yahamagawe n'ibiro bikuru vya gisirikare bababwira ko baje ku biro bakahabwa ubutumwa. Amasoko avuga ko kandi iyo miryango yahavuye yitaba ko kamo karako kubabwira ko ababo baguye ku rugamba kandi ko igisirikare citeguriye kubafasha mu bifatika canke kubashingurana iteka. Ibiro bikuru vya gisirikare vyabwiye iyo miryango ko bazobafasha vyose bishoboka ariko ko umuryango urekuriwe gutanga umuntu umwe kugira abari wazoja ku maziko kandi ko batarekuriwe kuguma batanga amakuru cane cane kubimenyesha amakuru bikorera hanze y'u Burundi ko uzohirahira agafatwa yabivuze azoca yimenya kubifashanya yari guhabwa. Haraheze iminsi havugwa abasirikare bariko barahonera muri Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Leta y'u Burundi akaba atakirashima gushikiriza ku basirikare berekanwa n'umuhari w'abagwanyi M23 canke bavugwa n'uwo muhari ko bishwe. Ico bikoze leta y'u Burundi bicishije ku muvugizi w'igisirikare cy'u Burundi General Gaspar Baratuza ku munsi wa kane w'igenekerezo rya 16 umwaka w'ibihumbi 2025 imbere y'abamenyesha amakuru yavuze ko ibivugwa byose canke ibica ku mbuga ngurukanya mumenya ari ibihuha vyeruye kandi ko n'amafoto aguma yerekanwa ari ibifurugutano canke Photoshop. Ku igenekerezo rya 15 uyu mwaka amasaha yo mwijoro ku rubuga rwa X rwahoze rwitwa Twitter uwitwa Muhira avuga ko ari uwo mu muhari M23 yavuze ko abasirikare b'abarundi bamaze gusiga ubuzima mu bitero bimaze iminsi biba hamaze kwicwa abasirikare b'abarundi barenga 200. Kristera Elamahoro ndagushimire ndakumenyesha ko hari umuryango wo mu ntara ya Bururi urondeza uwabo inyuma yo kurungikwa
kugwana muri Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo. Desire Nduwayo akaba yaragandaguye mu bitero bimaze imisi bibera ayitwa Imasisi, mugabo abiwe ntibabimenyeshwa n'inzego z'igisirikare zamurungitseyo. Umuryango wiwe ugasaba kumenyeshwa na leta nimba vy'ukuri uwabo yoba yarashengeye hako babandanya bumva amakuru bakuye ku bandi bantu. Inkuru twateguriwe na Joe Philbert Karangwa. Uwo muryango utabariza uwabo yarungitswe na leta y'u Burundi muri Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo kurwanya umuhariheze tabarana M23, uvuga ko yagiye mu basirikare ba mbere batanguye kujanwa muri Kongo hari mu ntango z'umwaka uheze w'2024. Uwo musirikare akaba azwi ku mazina ya Desire Nduwayo, yavutse mu mwaka w'1986, ariko kuva agiye na bagenzi we ku rugamba yarungitswemo na leta bakuwe mu ikambi ya Mabanda, ijisho rikaba ryabaye iryo. Kuva ico gihe nta butumwa bugufi canke agatelefone kiwe bigeze basubira kuronka. Yarasanzwe afise ipete rya caporal chef na matricule HR 51 akaba yavuka ku mutumba wa Taba, komine Songa, intara ya Bururi, ni bumanuko bw'igihugu c'u Burundi. Umuryango wiwe utabaza uvuga ko mu ndwi iheze baronse amakuru avuga ko uwabo yoba yaragandaguwe mu ndwano zariko zirahuza abasirikare ba leta y'u Burundi, Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo na M23 yariko irabera ahitwa Imasisi, aho iyo leta yariko iratana mu mitwe n'igisirikare c'abitwaje ibigwanisho ba M23. Uyu muryango ukaba uvuga ko udatahura impamvu amakuru y'uwabo yishwe bayumva biciye ku wundi muntu, mu gihe leta ariyo yarikwiye gutangariza uwo muryango ko uwabo yagiye ku rugamba ariko atabayeho. Nahayo Desire hari amakuru avuga ko yoba yagandaguwe n'abandi basirikare aho bari ku birindiro byabo, aho bari kumwe n'abasirikare ba Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo, ariko gutegwa bubikiriwe n'abagwanyi b'umuhari M23. Abari aho bose bakasiga ubuzima nk'uko watanze amakuru abivuga. Kiziga ca Desire Nduwayo gushika ubu kikaba kitarashikanwa mu gihugu c'u Burundi, nyuma yaho atamunsi wijana atabiziga bizanywe bikuwe muri Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo. Mugabo umuryango wiwe gushika ubu ukaba utarahamagagwa ngo bahabwe inkuru n'abari basanzwe bamutwara yuko uwabo atakiriho, gutyo bicare bazi ko uwabo yashengeye. Si ubwa mbere havugwa abana b'u Burundi basize ubuzima muri izo ntambara z'urutavanako ziriko zirabera muri Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo. Mugabo leta ikaba yigumira mu gacerere hagutanga umuco n'intumbero y'iyo ntambara. Ico bikoze Gaspard Baratuza avugira igisirikare c'u Burundi mu ndwi iheze yaramenyesheje imbere y'abamenyesha makuru ko abasirikare b'u Burundi muri Kongo batekanye kandi ko n'abanyekongo bishimiye umutekano bahabwa n'izo ngabo z'u Burundi. Nawe Joe Philbert Karangwa ndagukengurukire. Haraheze imisi hibonekeza abanyagihugu bahagarikwa mu gihe baba bakuye ibitoro mu bihugu bibanyi, maze bamwe muri bo bakicwa barashwe abandi bagafungwa. Akarorero ka hafi n'abadereva batatu bose bamaze gufatwa kuva ku munsi w'ejo, bose bakaba bafatanywe igitoro bakuye mu gihugu kibanyi ca Tanzania, ivyo leta ivuga ko bitemewe. Ni mu gihe abanyagihugu bugarijwe n'ikibazo cyo kwiyunguruza bagahitamo kuja kugisuma mu bihugu bibanyi, naho leta y'u Burundi yashizeho itegeko ryo guca bafunga uwo wese azogikura hanze. Ibindi tubibaze Ndayishimiye Claudine. Hari igihe saa 5 z'ijoro zo kuri uyu wa kabiri tariki 21 z'ukwezi kwa Nzero uyu mwaka wa 2025, aho amaritiro angana 2980 y'igitoro cyo mu bwoko bwa essence yafatwa n'igisirikare cy'ibarara rya Bujumbura Rumonge Nyanzarake RN3, aho bita Gitamba hagati ya Karonda na Cabara muri zone Kigwena, komine ya Rumonge, intara ya Rumonge. Amakuru dukesha igipolisi avuga ko nyene ico gitoro yaciye ahagarikwa n'imodoka yari gitwaye yo mu bwoko bwa Town Ace, ikaba yarafashwe kumvo z'amatohoza.
ico gitoro kikaba cari kivuye mu gihugu ca Tanzania kijanye kuri centre ya Magara muri komine Bugarama mu ntara ya Rumonge. Ico gitoro cafashwe mu gihe mu gatondo ko kuri wa kabiri nyene isaha 11:30 z'agatondo hari hafatiwe mu Ruyigi ayandi maritiro 500 avanye mu gihugu ca Tanzania aje kudandazwa mu ntara ya Gitega. Abo bafashwe bakaba biyongera ku makuru ava mu gipolisi amenyesha ko mu masaha 8 gusa igipolisi gikorera mu Ruyigi cari gifashe amaritiro agera ku 400 y'ibitoro byo mu bwoko bwa essence nyene hari ku munsi w'ejo igenekerezo rya 21:0 cy'igihe cy'isaha 2:20 kikaba cafashwe n'abapolisi bakorera ku ibarabara Ruyigi Gitega aho bita ku Kinyabakecuru hahagaritse umudereva w'imodoka yo mu bwoko bwa Probox yari ipakiye ibidumo 45 birimo igitoro. Uwo mudereva yari yemereye ko yarabikuye mu gihugu ca Tanzania abijanye kubidandaza Igitega ibido imwe akaba yashaka kuja kuyigurisha amafaranga 220 by'amafaranga y'u Burundi. Ucaguca kubwo kuri wa kabiri nk'igihe cy'isaha 11:30 hari uwundi mudereva wa Probox nyene yafatanye igitoro ageze ku ibariyeri y'igipolisi iri ahitwa Ngarama ku ibarabara rya Ruyigi Cankuzo. Iyo modoka yarimo amabido 25 ya essence byari bivuye mu gihugu ca Tanzania nyene nawe nyene ngo yateganya kugurisha ibidimwe amafaranga 200 by'amarundi. Mu gipolisi bamenyesha ko izo modoka nivyo zari zitwaye bibitswe muri komisariya y'igipolisi ya Ruyigi. Abadereva n'abakaba bahagaritse kugira hakogwe amatohoza yimbitse. Claudine nawe ndagukengurukire ndakubwira ko umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye aremanga ko hari abari mu mugambwe wiwe bifuza kumutembagaza kandi atanico bagiye kumarira Uburundi, akavuga ko abibona mu mitima yabo naho batabivuga. Ibi yariko abibwira abanywanyi b'umugambwe uri ku butegetsi aho yavuga kandi ko bigira intama ari amabingira. Akaba afise impungenge z'abavyeyi baba CNDD-FDD bigisha abana babo ko ataco igihugu kiba mariye. Kurikira umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye. Ndaraba inyigisho zibera mu masalo aho umuvyeyi w'incabwenge afise na doktora, umuvyeyi yize yigishijwe n'ico gihugu nyene afise doktora washaka afise n'amabanga akomeye mu gihugu, muri salo akigisha umwana wiwe afise master cyangwa afise licence, ngo ico gihugu bona kikumariye ikiringo ko cakwimya akazi. Mbwira ico gihugu cyotera imbere gute aho abavyeyi bigisha abana gutya? Gushikaho mbona ndavye ndazunguruka mvugisha ugwaruka numviriza abakuze kuko bo ndabazi, ncasanga tutaremye uruvyaro rushasha na muzoraramwo gute Uburundi ntibuzotera imbere tutaremye uruvyaro rushasha. Mongirira ishari mutangirira ishari genda umucama w'abajene abakuze muce muvuga muti we nturi umucama wacu igira inyuma nzokwigira mu bajene. Mbonera kure we imbonera kure shirira kabisa ndabwije ukuri tutaremye uruvyaro rushasha uru ruvyaro rwacu futi rwafuye. Ndabagumya banga mwese beshi muri mwebwe mwagiye muri CNDD-FDD mufise soroga ahindane mutavugira hejuru, soroga yitwa ngo vaho ndahaje point ngire bijya wahurugira wahorura igihugu nanje ngigihugu mubifise ahindane mu mutima ntimubivuga kuko ndabaraba mu ngiro ntimuvuga ngo vaho mpindura igihugu abarundi bose batungi batunganirwa. Vaho ndahaje ote twa dollar pour que je me mette. Abagumye banga benshi muri mwebwe indongozi biri ngahi wanyu mu mitima ntimubishira hejuru mwigire ntama muri amaringira. Nico gitavuze nti la fidelité c'est le manque d'occasion. Nani muri murampemukira mubona ningaha mwese murabacangero murabaci b'amahera ntimuri abantu muri ko murondera intsinzi ya CNDD-FDD. Kiretse muhindutse no munsi kiretse muhinduka no munsi kabisa aho no kwemera ko muri ko murondera intsinzi ya CNDD-FDD guhereye cyo ndabaravye ingene muzoba mumeze. Imana izogumizaho abazi strategy ingene biturire biribwa, ingene igihugu cibwa, ingene abantu barenganya, ingene abantu byose babagumizeho babikwigishe gushika mwese muba entraîner muhebe Imana muhindukirire Imana zaba abandi bamwe mwagaya mukora ivyo bakora hanyuma Imana icihindukirira be hirya mubanze musubire mu parangane abazogaruka ruzoba uruvyaro rushasha. Nico gituma
je nafashe ingingo yuko dutegereza kurema uruvyaro rushasha imbonerakure. Aha umukuru w'igihugu akavunira akagohe ugwaruka rw'imbonerakure ko umugambwe CNDD-FDD ari umugambwe washinzwe n'Imana kubw'ivyo badakwiye kumva inyigisho z'abavyeyi babo zo kwanka igihugu bigishirizwa mu mazu babamwo. N'ubu nyene tumwumvirize. N'imbonerakure mugabe na mwebwe mufise baso babi n'abanyoko babi babigishiriza muri salo. Imbonerakure mugabe mutangure mwimenye mukore muzi ko muri uruvyaro rushasha. Ndababwije ukuri na jewe ni mwaba mwumva mvuga uku nkabaje ntari njyajya cyo ndasa ndacankiraho ndakivugiraho icyo nkunze ndagikundiraho nyene muranzi. Rero Mbonerakure buno munsi mutarakweza imyaka 50 mumenye ko mwe muri uruvyaro ruriko ruriga ruraba ingene abononye igihugu bari baracononye kugira ngo muce mubikosora. Jewe umuntu wese atubaha umwene gihugu amenye ko ari umwasi wanje, kuko wewe uriko dusangira urugendo rudasangira urubanza rwanje umwene gihugu ateza gutunganirwa mu vyiwe no mu biwe. Utavyumva uko ntituri kumwe. CNDD-FDD ni umugambwe w'Imana simwe mwawushinze. CNDD-FDD nta watumiye wundi naha muri ngaha nimuvuge hari watumiye wundi. Ego hari habinjira uno munsi uko twabigishije akaranga mutima mugabo bajya batanguye izo nararibonye nta numwe yatumiye uwundi ndababwiza ukuri. Iyo tutitwa abarundi ndababwiza ukuri ntitwopfe dukize. Ubu murundi wese avuga ati igihugu ciza cy'Uburundi, igihugu cyacu ciza cy'Uburundi. Uwo akaba yari umukuru w'igihugu Ndayishimiye Varisito. Abanyagihugu bo mu gisagara ca Bujumbura na cyane mu makaritiye ya Nyakabiga, Bwiza na Jabe bavuga ko badatahura icyashikiye ishirahamwe ritora iyarara mu gihe atabirarane barifitiye. Ikibazo c'igitoro ikibanza gisukwamwo imicafu kitoroshe gushikamwo kubera imvura hamwe n'abanka kuriha amahera afasha muri ico gikorwa n'insiguro zitangwa na Eric Nsabumukiza, umuyobozi ajejwe ivy'ubudandaji akaba n'umuvugizi w'ishirahamwe rijejwe gukura iyarara mu mpangu BCCO. Avuga ko amezi 3 atokwemeza ko ashika naho ugucegwa kubaho, nayo kuba amafaranga 3,000 yarihwa n'umuryango umwe ubu akaba ari 5,000. Eric Nsabumukiza amenyesha ko haba ukumvikana kw'abayatanga kandi bikaba bimaze imyaka 2 bikogwa uko, mu gihe abanyagihugu bo muri ayo makaritiye bavuga ko batoja barariha amezi batatorewe yarara. Uwo muyobozi amenyesha ko bitashoboka kuko iyo baba baje gutora yarara ntibacagura iryo mu kwezi uku canke kuriya. Akarorero atanga ngo nuwogerageza akavyikorera akabishikana ku buterere akaraba amahera bitwara. Tubibutse ko ivyo biruko mu gihe hari umugambi wo kugwanya imicafu gushika kuri zero, ivyo ivyiswe zero deshe watangujwe n'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu Angeline Ndayishimiye ku wa 19 Ntwarante umwaka w'2024. Ninaha dusozereye amakuru twari twabateguriye. Mwakoze mwese mwayakurikiranye. Shimira uruganda rwacu rwayatororokanije. Nibagiye Yves Irakoze yari karamfasha mu buhinga bw'ivyuma, nayo jewe Viatortori haragira Mungu naye bacikirije duhana isango ku munsi w'ejo na gahwane.